Bonjour mes amis, je m'appelle Khushboujen. J'espère que vous allez bien et amuser à chez toi. Aujourd'hui, je viens avec une nouvelle vidéo. Le sujet de cette vidéo, c'est Connecteurs. J'espère que vous allez amuser cette vidéo et apprendre quelque chose de cette vidéo. Alors, le premier mot, c'est cependant. Cependant, ça veut dire however. Par exemple, je n'aime pas les médicaments. Cependant, je dois prendre pour être ma santé mieux. That means I don't like the medicines. However, I should take to feel better. Ça va? Deuxième connecteur, c'est toutefois. Toutefois, ça veut dire aussi however. Mais on utilise toutefois dans une manière positive, means in a positive manner. Par exemple, ton seul fait bien. Toutefois, Jerry peut faire le bien aussi. Means Tom can only do better. However, Jerry can also do better. Troisième connecteur, c'est néanmoins. Néanmoins. Ça veut dire aussi however. Je vais te donner un exemple. Par exemple, je suis fatigué. Néanmoins, je dois finir mes devoirs. Je suis fatigué. Néanmoins, je dois finir mes devoirs. Ça veut dire I am very tired. However, I need to do my homework. Alors mes amis, le dernier connecteur, c'est en revanche. Ça veut dire in revenge. I know, after hearing this, you may thought that this will be used in a negative manner, but not. This seems to be heard in a negative word, but we can't use with a negative. We can use this in a positive, in a negative, in a both manner, not only in negative. Je vais te donner un exemple. Ça veut dire Tom ne sait pas le nager. En revanche, il est bon en football. Say Tom is not good in the swimming. In revenge, he is good in basketball. Alors mes amis, merci beaucoup à tous. J'espère que vous allez amuser cette vidéo. Et si vous allez amuser et apprendre bien de cette vidéo, abonnez ma chaîne et cliquez sur le bouton j'aime. Au revoir.